Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai I Awang Riame ne nemai keriekeu hezie 28 tingkum 2023, kam mai ting hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Chuna ting kedeirei ge kechangbe ting chang dibe ziegene Manipur Kanglatongbi Kangpokpi Reserve Forest, Koubru of Kangpokpi Forest Division ge ze, the Divisional Forest Officers of Kangpokpi Forest Divisions Manipurme ne hênamkang hemi kaibe ze zai ai forest area ge hemi kaibe ze namni de lei ze kacheu lei. Zaine N Ganesh IFS ne sa ze ai Kangpokpi District ge forest area hênamkang ramme hemi kaibe ramme ze nam ze ban tew nibe chang ge du hênamkang forest area ramme ge hemi kaibe ngaudau zai hemi kaibe pampau chipat ze tuitau lei dizai na penui ze ai ban tew nibe luigum ze penui peireige kesabe pei ze action lu gu lei ze du kacheu lei. Chipau ziegene Kangpokpi Forest Divisionme bau ne ai publicme ramme je samrang chang gai dai ze hênamkang zai forest area hemi ru tau rabe bam leine ge za hemi kai mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai nangnui ne aize order kai nibe chang ge du seu mak ze hemi hênamkang ze kai lei dizai na nangnui je kesabe keu seruk bang gu zai chirunne mak ze nangnui ne hemi kai beibe ziegene ai forest area hênamkang ze hemi taube ziegene nzo du nzo gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam ge desie ibe state chang ra mâ de kakleube ga ra hanggene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne kambaibe kiangna hênamkiangna ULFA I kacheube kiangname bau ze mainstream ge wang ze hero gai ra hangge kû gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge aize kambaibe kiangna hênamkiangna ULFA I acheume bau du za sipai hang du lu tei gai mak ze Assam gu governmentme bau ne ban tew nibe hênamkiangna sipaime bau de lei. Chipau ziegene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze North East State Assam ge tewkakleube pa kansuibe za ULFA I sipaime bau run de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene mai kat maka mai kat ga ULFA I bau du ai mainstream ge hero gai kam gai ze Assam state ze desie ibe state chang gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze makum tingkum kum 2024 pat dezaine Indiaram zai anui Zeliangrongme gu freedom fighter Rani Gaidinliu ze lungkeube tingnaimik pui wangchangbe anniversary ze Manipur state lui hengî ze reibam gu lei ze Manipur gu Chief Minister ne sa lei. Zaine aize Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne makum tingkum kum 2024 pat dezaine Manipur state lui Indiaram gu zai anui Zeliangrongme gu freedom fighter Rani Gaidinliu ze lungkeube tingnaimik pui wangchangbe peting ze chitau ze reibam gu lei ze ranggaibe za Ranima Birth Anniversary Organizing Committeeme bau ne Rani Gaidinliu Park Mantripukhri Imphal ge ai Rani Gaidinliu ze lungkeube tingnaimik pui wangchangbe chitau gai ra hangge lat kai bei ze chige wangchang gaibe gene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zai tingtie ge Hindi film release tewbe ge hezie katne ge kecharangkâng hingkie langbe film ze KGF 2 lei ze kacheu de lei. Kagene chuna Shah Rukh Khan gu film release tew kachibe Pathaan ne KGF 2 du ze dui dai ne lei ze kacheu de lei. Zai tingtie ge Hindi film release tew kachibe zai release tewbe mai ge KGF 2 ne rangkâng hezie katne ge release tewbe mai ge hibe ze 53.95 crore hi chang de lei ze cheu. Kagene Shah Rukh Khan gu film pat kachibe Pathaan kacheube release tewbe mai hezie katne mai ge rangkâng hi changbe ze 55 crore lei ze kacheu lei. Zai Taran Adarsh ne sa ze ai Shah Rukh Khan gu film pat kachibe release tew kachibe Pathaan kacheube hezie kena ne chang gai dadege Indiaram gene crore 68 hi lu de lei ze cheu. Zai kedeirei ge pe gu film pie ra hangge cinema ge langtu nibe kecharangkâng teiwang kam gai dada crore 200 riâ gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge film release tewbe mai gene kecharangkâng hingkie langbe ze Shah Rukh Khan gu film pat kachibe Pathaan kacheube film ne lei ze kacheu de lei. Zai North East State Assam Guwahati Basistha area kacheube bam ge mpuimi mina hangkat ze mpeumi mina hangkereume bau ne kedui lu ze kerazeu kahebabe zeu ge tuâ gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai ai mpuimi ze Pram Hatibandha Goreswar kacheube bam ge cycle ze chai rua ze bam blo gene mpeumi mina hangkereume bau ne mpuimi du ze tui ni de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze kedui dui lu ze kerazeu ge pechu reheu pei ze mâ du chita rabe reheu pei gai lu ze kerazeu ge tuâ gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi ze mâ du chita di ze kerazeu ge bam lo ge local kelome ramme ne chi mpuimi du ze pakringbe nri pa kai de lei ze sa lei. Zai Manipur Aizawl Seling Champhai Road gari mpuiki ge mâtatewme mina hangchumme bau ze nzenai keriekeu zie 27 tingkum 2023 rimai tingchua ge hemei ne mei chat ni de lei ze kacheu lei. Zaine sources mâ nsa paume ne sa ze aime bau mina hangchumme bau ze highway gari mpuiki kedibe ge chima zing ze tâtew ze bambe luagene hemei meikeu ze penui je meichim ze hemei ne mei chat ni de lei ze kacheu de lei. Zai ai hemei meikeu ze mina hangchumme chai ndime bau zi zene Ratan Mandal, Alok Mandal zai Prem Kumar Mandal lei ze kacheu lei. Zai aime bau ze West Bengal kau ramme lei ze sa lei. Zai Indiame kahame ki dagene kapatbe hengi Republic Day hengi rabe suage keriekeu zie 25 tingkum 2023 mai ge Manipur ge pebâm kechâm châm ge bomb puakpatbe ze People Revolutionary Party of Kangleipak, PREPAK kambaibe kiangna hênam kiangname bau ta lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur ge pebâm kechâm châmbe location kechâm châmbe ge bomb puakpatbe gene mina hangserukme zai chige tribal mpuimi mina hangkat du kazam de lei ze sa lei. Zai Indiaram MP Madhya Pradesh ge mpuimi petingkum kum 16 kau zai class 11 kau pe gu school gene kahegeibe gene chai di de lei ze kacheu lei. Zai pe pau Ravindra Tripathi ne sa ze ai mpuimi petingkum tingkum 16 kau pa chai rabe suage du zai pa chai rabe mai ge du pe dage mâ du tewneu kahereube ga zai kanrabe du ga ze leisiki school tat ti de lei ze kacheu de lei. Kagene doctor ne rangchi chiak kai ze ai mpuimi petingkum kum 16 kau ze kahegeibe gene school kilung ne chai kau lei ze kacheu lei. Zai Canadame ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge penui kangabe tew ze herei gari Leopard 2 battle tank kacheube medai lang gai dai gu lei ze Canadian gu Defence Minister Anita Anand ne rangchi chiak kai de lei. Zai aize Canada gu Defence Minister Anita Anand ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra penui kangabe tew ze Leopard 2 battle tank herei gari medai pei ra hangge ning pat kaibe za Germanyme ne aize penui deite pelapat ze Ukraineme hangge herei gari ramme zai herei kero ramme nga dui lei ze lun gai beibe ziegene ning pat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine tingtie ge USA, United States America gu President pung ze bambe peu, former USA President Donald Trump ne sa ze pa ne chuna riat chang ze USA, United States America gu President pung rei lei na, ai Ukraineme nai Russiame hereitew ze bam ze kunta kang kai medai lung gene tew nsau nu lei ze kacheu lei. Aigene namai keriekeu zie 28 tingkum 2023 kamai ting hegi gu kedeirei ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai chagume chuna riat channel subscribe tew ma bam na haimena ze subscribe tew gai ra hangge kiam gai. Zai video like, share tew gai ra hangge du haimena ze kiam gai de lei.